Poilano lamsogo langmani khorang TV channel ni bisinti khlai jo to Christian ni takute bukuk sona ni khane hamjakma taichibai mare kiching saksalai bebak no kha khayo kaito ni hamari bai no jotono kaham gorang no tongbaina hanai norok ni bagai norok ni thaniwo kaito ni gospel rusab tangsa towi phaike tiniwo kokthai sinai tai composer gakai SNBA convener borong borang anidara sonjoy de borma bosimani Aswk naithok hayung kotormale 2011 eba 2012 bo gospel team ang tongpuru sodonot ko era tongpuru bobai resabani sragmani abunang tini track by resabnai Aswk naithok hayung kotormale mokol bai nur baya Aswk naithok hayung kotormale mokol bai buphang waphang ro toksa tokteiro kaitor nisnam jamanai role buphang waphang ro toksa tokteiro kaitor nisnam jamanai role Aswk naithok hayung kotormale mokol bai nur baya bebang nang maseng nos namkha zora bai gedal re masang re tonkha kaitor no hambai re o khumbar na chora mai khuli zora bebang nang maseng nos namkha zora bai gedal re masang re tonkha kaitor no hambai re Aswk naithok hayung kotormale mokol bai nur baya Shima bai ni shimale nokha bai hani slai bochalo hayung kotorno naithok re tonkha kaitor no hambai re
mabai ni simale no khabai hani slai bochalo hayung kotorno naithok rei tonka kai torno no hambai re Aswk naithok o hayung kotormale mokol bai nohor baya Aswk naithok o hayung kotormale mokol bai nohor baya buphang waphang ro toksa tokdiro kai tor nisnam ja manei rogle buphang waphang ro toksa tokdiro kai tor nisnam ja manei rogle Aswk naithok o hayung kotormale mokol bai nohor baya Aswk naithok o hayung kotormale mokol bai nohor